al día de hoy, ustedes dos están construyendo una historia al construir su propia familia, la familia del Valle Hurtado. A partir de ahora, esta familia es su responsabilidad. Cuidarla, protegerla, serle fiel, solidarios, etcétera. Todo lo que harán uno con el otro, lo tendrán que hacer con esta responsabilidad hermosa, que es la hermosa consecuencia justamente del matrimonio civil que ustedes dos están haciendo. Dice la ley que la consecuencia del matrimonio civil es la construcción de la familia. Y esta, a partir de ahora, la familia del Valle Hurtado, es su propia familia. Y por eso estamos hoy reunidos todos, celebrando esta hermosa consecuencia. Por lo tanto, hoy, justamente todos los que estamos aquí, reitero, estamos celebrando la hermosa consecuencia de la decisión que tomaron al elegirse como el mejor hombre y la mejor mujer para iniciar esta historia a partir del día de hoy. Alberto del Valle Cano, en la libertad que la ley le confiere, acepta usted en formal matrimonio civil a Aura Bellín Hurtado Velázquez. Sí, acepto. También pregunto a Aura Bellín Hurtado Velázquez, en la libertad que la ley le confiere, ¿acepta usted en formal matrimonio civil a Alberto del Valle Cano? Sí, acepto. Hemos sido testigos de la aceptación que se dieron cada uno como esposo, como esposa en matrimonio civil, que haberse elegido es porque justamente frente a ustedes, hoy tomados de la mano, están con el mejor hombre y la mejor mujer, para hacer de la familia del Valle Hurtado una familia muy feliz, pero también una familia ejemplar. Por eso, concedida de toda la autoridad legal, declaro en formal matrimonio civil a Alberto del Valle Cano y Aura Bellín Hurtado Velázquez, a quienes les entrego el documento que acredita esta celebración. Y obligadamente hoy ustedes inician un matrimonio civil con su primer beso. Así es que celébrenlo y muchas felicidades. Bellín, no es difícil darse cuenta del trabajo, amor y esmero que le dedicas a las cosas que realmente te importan. Esa atención que tienes por los detalles hace que todo de cada día cobre vida. Admiro tu iniciativa y tu visión, tus gustos y tu humor. Prometo ser el sustento, proveer el respeto y la inspiración que necesitas que sé es tan importante para un artista como tú. Prometo aprender constantemente de nuestra relación, porque habrá nuevos problemas, buenos y malos días, pero la presión es la que hace diamantes. Y el nuestro será orgullo y digno de nuestro nuevo apellido. Prometo que mi amor por ti no se agotará, y si en los próximos años agrandamos la familia, mi amor solo se extenderá y crecerá. Gracias por tu perspectiva cuando enfrento dilemas, y por el compromiso que has tenido en nuestra relación. 7 años no han hecho más que incrementar el amor que siento por ti. Nuestro tiempo juntos es el recurso más valioso, y a mí me emociona la idea de invertir todo lo que resta de mi vida en estar a tu lado. Sé que viajaremos hasta agotar los lugares por visitar, y nos veremos cumplir nuestros sueños de los que tanto hablamos. Solo un poco de persistencia, paciencia y todo lo que esté al alcance de nuestra imaginación lo podremos alcanzar. Te amo hoy y por siempre. Alberto, mi compañero de aventuras y tareas cotidianas. Hoy estoy aquí enormemente agradecida de poder compartir el resto de mi vida al lado de un hombre tan noble y bueno como tú. Desde que nuestros caminos se cruzaron, no he dejado de admirarte. Tu inteligencia me cautiva, tu fuerza y disciplina son mi más grande ejemplo. Tu calma es el bálsamo perfecto para mi constante intranquilidad. Tu risa, carcajadas, es el mejor sonido de este mundo. Y tu capacidad de perdonar es realmente extraordinaria. No pretendo hacerte promesas falsas, es por eso que no puedo prometerte días perfectos siempre. Pero puedo prometerte que voy a hacer lo posible porque todos los días te sientas escuchado, amado y respetado. Prometo nunca dejar que camines solo, siempre estar a tu lado apoyando todos tus logros, sueños y aspiraciones. Prometo ser un espacio seguro para tus secretos y vulnerabilidades.
Prometo ayudarte a recuperar la confianza después de algún obstáculo y prometo siempre darte un besito de buenas noches antes de dormir. En esta vida y en las demás eres tú, el único con el que quiero hacer el súper, lavar los platos, viajar y ver películas. ¿Quién iba a decir que la más escandalosa y el más serio iban a ser la combinación perfecta? Gracias por siempre estar desenredando mis sentimientos para poder entenderlos mejor, por amarme en mi completa e imperfecta manera de ser, por ser mi ancla, mi hogar, por darme la vida y experiencias que me has dado y que continúas dándome hasta ahora. Gracias por ser mi mejor amigo y mi más grande aliado. Que este anillo represente nuestro amor y sea un recordatorio eterno de las promesas que hicimos el día de hoy. Úsalo con orgullo y recuerda que te amo hoy y por el resto de mi vida. Este anillo es un símbolo de mis votos, un testigo de todo lo que sucederá a partir de este momento. Solo deberás mirarlo y mis sentimientos por ti podrás recordarlos por siempre. Te amo. Hoy, 4 de junio del 2022, es el día oficial de esta unión, lo han decidido así. Hoy nos llevamos en el corazón la dicha de este amor y simbólicamente, a través de este momento donde los granos de arena representan los días y las noches, las experiencias, las risas, los llantos, las caídas, los levantones, las ponchadas de llanta, los choques, los rayones en las puertas, y que cada uno por separado ha vivido, se juntarán y se mezclarán en un solo recipiente para formar una nueva vida en pareja. Cada grano, cada experiencia, cada risa, cada amigo, cada caricia, cada viaje, cada despedida, cada reencuentro, cada perdón, están representados en este momento a través de estos pequeños granos de arena que se mezclan y empiezan a formar una nueva vida. 4 de junio del 2022. Alberto, ahora, asegúrense de llenar sus vidas, sus almas, sus corazones, sus mentes de nuevas emociones y momentos de amor. A nombre de todos los aquí presentes, les deseamos una vida llena de felicidad y que este corazón simbólico se siga llenando con cada uno de los granos y de sus propias experiencias como la familia de Leo Hurtado. Muchas felicidades. Mientras tú me fuiste demostrando que el amor.
Pues este es un brindis muy rápido. Digo, lamentablemente no hice votos para todos, pero Aure y yo nos sentimos muy agradecidos de su presencia. Agradecemos, es un sentimiento muy sincero que pues sentimos para con todos ustedes. Nos gusta mucho su compañía, nos la estamos pasando muy bien. Quiero agradecer mucho a la a la familia de Aura, que nos ha ayudado con todo este evento, a Carla, a Pilar. Muchas gracias, gracias a ellas, pues todo este evento ha estado fluyendo y pues muchas gracias. Sabemos que pues conlleva cierto sacrificio, cierto porcentaje de esfuerzo para todos ustedes, tal vez algunos más para otros, algunos vienen lejos, pues se aprecia muchísimo, muchas gracias. También gracias a Víctor y a Martina por los frascos de arena, gracias a ellos pudimos hacer bien, pues se pudo llevar a cabo bien la ceremonia. Sí, y pues fue una ceremonia muy bonita. Entonces, pues muchas gracias. Sí. Le paso el micrófono a mi esposa. Ay, Dios. Pues sí, agradecer a nuestros amigos que se han vuelto como nuestra familia, a todos y cada uno de ellos, y agradecer a nuestra familia. Todos nos apoyaron muchísimo en este evento, han hecho su mayor esfuerzo porque todo salga bien, porque nosotros estemos contentos, relajados, disfrutando. Entonces se los agradecemos muchísimo de todo corazón. Y yo personalmente quiero agradecerle a mi familia ahora del Vallecano. Desde el inicio me han hecho sentir como si fuera parte de la familia, como una hija más. Los quiero muchísimo, los admiro muchísimo y no tengo palabras para agradecerles a todos y a cada uno de los que están aquí. Y noche nos va a faltar para festejar esta vida juntos, así que salud.
has gone since those little boy days doesn't seem that long. Yet here you are, it's your wedding day, and there's one thing, darling, I'd like to say. Be kind, be sweet, be a gentleman, care and share, and always be fair. And remember, though you now have taken a wife, you will always be my son, my loving son. As I watched you grow from that little boy, now I'll try not to cry as you walk away. And just once more, darling, I'd like to say, be kind, be sweet, be a gentleman, care and share, and always be fair. And remember, though you now have taken a wife, you will always be my son, my loving son. Be kind, be sweet, be a gentleman. Kiss me once, then kiss me twice, then kiss me once again. It's been a long, long time. Haven't felt like this, my dear, since can't remember when. It's been a long, long time. You'll never know how many dreams I dreamed. Just how empty they all seemed without you. So kiss me once, then kiss me twice, kiss me once again. It's been a long, long time. Thank you.
celebrate. Celebrate good times, come on, let's celebrate. There's a party going on right here, a celebration to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate your party with you, come on now. Let's all celebrate and have a good time. Let's celebrate, it's alright, baby.